ndagoye akarorero uno musi urashobora kuja gusenga sosiyete ikakubona ikavuga ati urya muntu ariyorobeka nubwo ajya gusenga neza cyane ejo dimanche wasiba ati urya muntu yarapaganye uzosanga waraniyahuriye kuko bazomvuga kandi n'uburenganzira bwabo bwo kumvuga kamera nanje ni babandi bagaya akazi d'accord par exemple nk'umuntu nivyo warakuriye muri famille abavyeyi barifise ntibice bisigura ko nawe ufise hariho nk'umuntu ushobora guha akazi ari nk'umujene ukambwira ati nakuronkeye akazi wamara kumubwira salaire umushahara azoronka ariwe ati wapi amahera ni make okay amahera basi omwe wo yakira hakwiriga uryamye kuko kite gitanda wirirwamo uryamye ntikikwinjiriza ahubwo ni Malengo Media TV online idasanzwe ndicapa pare kuri microphone ushobora kuba unkurikirana uri mu bihugu bya Buraya ushobora kuba unkurikirana uri muri leta zunze ubumwe za Amerika ushobora kuba unkurikirana uri ngaha mu Burundi ndakubwiye ati welcome intumbero idasanzwe mu byo ukora byose ufise intumbero mu byo utunganya ufise iyo werekeza kandi Imana ibigufashemo kugira ngo tubandanye na Malengo Media tumeze neza twese. Uyu munsi twatewe iteka ridasanzwe n'umukobwa ari smart. Umukobwa ari smart, umurundi kazi yambara kabegwa, umurundi kazi abonge kabigakunda. Alright. Urabona yuko ari umukobwa uhereye hasi sabe cameraman abinkorera mu maso, mwereke mu maso rabira wow, udusoni. Ini bimeze neza. Ni umukobwa ndakubareye yuko ameze neza cyane. Reka tumuhe ikaze. Ndabaramukije bakunzi ba Malengo Media. Ndabakunda cyane. Yes. Banyita Brunella. Okay. Hama yavuze ngo umukobwa mwiza gusa ndasanzwe nk'abandi. Oya mugabo je ndabona umengo buriya mu bisanzwe iyo uri umukobwa agafondo kakagufata. Akajipo kakambara kakakubera gatambuka bikakubera sivyo biba bimeze neza uburi mwiza cyane biba ari fresh bo Brunella nta rindi zina bakwita Brunella nde apart ya Brunella baranyita Ange Brunella gikirundi uri umukongomani gikirundi ni iradukunda ni iradukunda Brunella uri umukobwa ubona yuko ari serious asanzwe akora iki mu buzima busanzwe ndi umuntu ahangayika nkora uzi ndapagasa ariko babyita bw'irundi urakoze urapagasa ni mu bintu ibihe usanga upagasamwo mu buzima bikwagurira ubuzima bikagenda neza sometimes nyine hari gusanga ufite nk'akantu ukora ugasanga ntikagenda neza for example ugasanga urafite nk'akazi nk'ako kudandaza rimwe uraronka uwundi mwanya ukabura ariko je nigeze kukubona ahantu uri kuratamba imbyino z'ikirundi mu manza za mariage tubwire byagenze gute utangura ibintu by'imbyino z'ikirundi en fait nakuze mbona kumengo gutamba bindimwo narabikunda cyane ndi wa muntu niyo nshavuye nkumviriza indirimbo ndumva muri jewe hari ikintu gihindutse deuxième chose nuko ari ibintu byari bindi mu maraso ego natanguye gutamba à l'âge de 7 ans ego bimwe by'abana nyene tugatamba mu quartier mu nyuma nza kuja muri club nzandaronka amamarche make yo gutamba nyene biradugiraho natamvye kuko nari ndabikunda intumbero ya kabiri ko kugira ndonka amafaranga urakoze katuje ku kintu kijanye n'amafaranga wabona byari koroha kugira ngo uronke amahera koko mu bintu byo gutamba nta mahera novuga menshi arimo ariko muri ico gihe ayo narumva ko mbaye Jean mpagitwe nayo w'amafaranga menshi uhera kuranga kugira ngo umve ko ari menshi amahera menshi novuga ko ari menshi sinovuga ko msigitigi niyo amafaranga ndonka nkayanywamwo
nkanayafungura kuri jawe mba mbona ko ari menshi biba bikwiye unyoye ukafungura biba bikwiye cyane rwose no food no life basi urahatwitse so reka tugaruke ku bijyanye n'intumbero muri iyo club uri kuratamba ubonye bijyanye n'uko muronka amamarisha biraborohera kubona amamarisha ku buryo mushobora kuronka ayo mafaranga hariyo periode twageramo tukaronka amamarisha menshi n'indi periode tutayaronka gusa mu gihe bikuri mu maraso ubikunda gutamba ivyo guca intege kuko uvuga ati ikintu ndimo ndagikunda kirandyohera ni ikintu nyene numva kindimo en fait nubwo tutaronka amamarisha hajya mu Burundi uravye hari amaclub menshi yo gutamba kandi hariyo amaclub menshi yubatse izina ihunja club gira amahoro ni nyinshi rero kugira za club zitaramenyekana kugira zironke marché byaba ari ibintu bigoranye bukebuke gusa nyene tuyironse twarinjiza agafaranga gafatitse ibintu nk'ivyo nyene none muravye uyu munsi ku rugero mugezeko mufatira kuki kugira ngo ihangiro ryanyu mwihaye ryo gukorera amafaranga mu ntambwe rishobore rishobore gutera intambwe isumbirije aho mwahora kare tuvuge nk'ubu urashobora kuvuga muti twahora dukorera nk'ibihumbi 100 turifuza ko ugera ku bihumbi 200 300 kugira ngo ugere kuri cya cyiyumviro kivuga ngo ndakeneye kuronka amahera nifuza mufatira kuki Pomyerma dufatira ku kintu cyo kunezereza abakunzi bacu iyo unejereje umukunzi wawe ukanezereza umuntu yagutumiye yakwizeye biratuma yongeza ko agashahara par exemple ashaka kugutumira akakubwira ati jewe ndakeneye uzoza untambira neza cyane mukumvikana akarorero kwatogwa nka 100,000 mewe amara gutamba ukamwereka ko biryoherewe nk'urubanza nk'uko umego numvi wawe neza cyane muri ico gihe arakongereza ko amafaranga nubwo muba mutavuganye ayo mafaranga agerageza akakongereza ikindi cya kabiri turagerageza tugakora ama repetition akwiye tukitaho gutamba tugaha umwanya ukwiye gutamba pana bimwe byo bwati ducishe mukora live ntaguciriyemo ego waruvuze ti mukora live ntaguciriyemo lives rimwe okay tugatamba nyene tugatamba nk'aba bifise mu maraso okay ego nk'ingabire yanyu ego nk'ingabire urakoze cyane hama kukijanye no gutamba ndumva yuko ubifisemo uburambe ubona uzobikora gushika ryari en fait muri iki gihe nuvuga ko nsa nk'uwabihagaritse kubera iki wabihagaritse kubihagarika suko navyanse suko nk'umuntu nakunda gutamba nk'iciga cyane rero mpejeje ishuri nararavye mbona ibintu byo gutamba irevwe ndabikunda gusa muri iki gihugu cyacu bisaba gukora n'inguvu cyaki Ntikikwinjiriza amahera rero nkaraba gutamba nkabona ati two ndatamba ariko nta kantu two ndinjiza kandi urumva mu Kirundi babivuga neza avuga ko utarigaramiye nturigaragura sivyo cyane gose kandi ikindi naco nta ujya katamugoye tegezwa kubirinda indugumba kabisa nacensa rero nk'ubihagarika gato mbanza kuba ndapambana n'ubundi buzima gusa sinabihagaritse nyene impagarike nyene sometimes iyo ndonse umwanya ndagerageza nkatamba urakoze hama ni sometimes iyo uronse umwanya uragerageza ugatamba ku ntumbero yawe wongeye twibuke gatoya uvuga ati jya intumbero ihangiro ni ikintu cyose kinyinjiriza gukora ibyunguka kandi nayo ntumbero igihugu cyifuza ko abajene bubu bagera ku rwego nabo baronka ico bihereza sivyo batiyumvira yuko bizokwizana uyu munsi urabona abajene iyo bahejeje ishuri baheza bitwa abashomeri ku bwawe umushomeri akiri umujene aba yabaye umushomeri kubera bimuvuye ko cyangwa akaba umushomeri kubera kubura akazi ku bwanje hariho ababa abashomeri bibavuyeko gute rero abo bivako ni babandi bagaya akazi d'accord par exemple nk'umuntu nivyo warakuriye
muri famille abavyeyi barifise ntibica bisigura ko nawe ufise hariho nk'umuntu ushobora guha akazi ari nk'umujene ukambwira ati nakuronkeye akazi wamara kumubwira salaire umushahara azoronka ariwe ati wapi amahera ni make okay amahera basi omwe wo yakira akwiriga uryamye kuko kite gitanda wirirwamo uryamye ntikikwinjiriza ahubwo urakonsoma udafise icinjira bivanye na section yize barakunda kutubwira ati ntimuze mukonsome mutariko murinjira konsoma mu gihe muriko murinjira usohore winjira neza cyane rero nk'umujene abajene benshi bo mu Burundi turagaya akazi sinovuga ngo baragaya akazi benshi turagaya akazi iyo tuvuze kugaya akazi bagaya akazi bisunze kibifunze ibyo bize canke bakagaya kubera ubunebwe bagaya akazi bisunze premièrement umushahara cyo cyambere icya kabiri bisunze societe nk'umujene ashobora kuvuga ati je shokora yumikaje kana kazombona yaranzi ko mezuku niyo yambona twongora muri limikaje ebana bizoba nabi nanje ibyo bintu sinovuga kuri bamwe nanje byarambaye umuvyeyi yarambwiye ati none uzoguma uryamye fungurondera umutahe wikorere niyo limikaje ariko nkabwiye ati ibyo ntibishoboka kamere ntibibaho narahejeje ishuri abajene twiganye za lycée d'Irak bazova bavuga tujye mukobwa byaranje gusa munyuma naruhiye kugerageza gukora ndabe ko ninjiza na make icya kabiri umushahara cyane cyane mu gihe bakubwiye ati tuzogwemba amahera angana ukabona ko basi uzokwinjiza na make gakora ku kazi hari akazi baguha umushahara ugasanga uwo mushahara ugiye gukuramo izofungura aya déplacement nta nakimwe uzoba winjije ahubwo usanga ari uzoba uri kuri urasohora aho ndatahura ati aho vraiment ico nta kokora urakoze cyane uyu munsi uratubwiye ni parcours ndende y'ubuzima sibyo uyu munsi wiyumvamo gukora ikindi kintu premièrement ndakunda commerce cyo ni cyane ndakunda commerce ndagerageza nkaza ndayikora icya kabiri kugira umuntu ashike ku ntumbero yiwe ategerezwa kugira ikintu kimumotiva ego ntuzoshika ku ntumbero yawe mu gihe utavuga ati jewe ubwanje igituma nkora iki niki umunyeshuri yiga avuga ati nkeneye kwiga kugira mpeze amashuri zendo nk'akazi ntunga umuryango ngira ubumenyi mu gihe udafise ikikumotiva uzoshika ku ntumbero je rero ku bwanje ndafise ikintu kinsunikira kimbwira ati kora iki kugira ushike ku ntumbero icyo kintu ni giki yawe my family umuryango wanje famille yawe irabigufasha mama wanje cyane cyane je ndavye ukuntu mucamake novuga nubwo mutabibagije kandi ndabivuge gato biza gutuma nishurikiye nivyo narezwe n'abavyeyi babiri gusa umuvyeyi umwe ntiyabashije kundera gushika hangeze pole sana byagenze gute yaritavye Imana yagiye gukora arara yagiye mw'ijuru sidabitswe yagiye mw'ijuru niko novuga nta muntu yovuga ati atwe tuvuga ko yagiye gukora arara yagiye gukora arara yaransize yibaje nta kundi pole sana ibyo nibwo buzima bubaho mu isi nuko ikintu cyose kibaho ku mugambi w'Imana ariko rero abo bavyeyi bose sivyo urumva ko hariho itsitso wagenda bakura uyu munsi ari ikintu twagiye twiyumvira ko tuvuga kugira ngo ushike ku kintu kanaka iriya commerce kugira ngo uyikore nuko uba ufite umutahe uwo mutahe kugira uburonke urizana cyanye uronka bivuye mu yindi ngabire ubufise kiretse yo gutamba nta yindi ngabire uyibona ko umutahe premièrement kugira uburonke ntihasaba umutahe mwinshi hasaba umutwe nico kintu abantu twihendako hari umuntu ushobora kubwira ati none wewe kutari kurakora kuri umushomeri kazomva ubwira ati we je ndonse umutahe nokora okay nubwo muwo mutahe ungana n'imiliyari ubu ukuye he Nitwe ndatanga example for example nk'ubu urashobora kumbwira ati je ndaguhaye umutahe nkawe ndashobora kuguha umutahe genda ukore ariko ndaguhaye amahera bikakunanira gukora kenshi kugira utere imbere ntibisaba umutahe bisaba umutwe
premier mubone ico uzokora amahera kizosaba eske bizogenda gute hama umutahe kuronka urashobora no gukopesha umuvyeyi uri umujene kabwira umuvyeyi ati je nkeneye umutanga nuko umuvyeyi ukamusigurira ati ikintu kizoba kimeze uku kizogenda uko mwenyene wumva ati vema iki kintu kiratahuritse. Wow, urumva rero sinzi ko wantahuye mu kibazo nakubajije. Kenshi abajene muri kino gihe bariyumvira umutahe, sibyo? Umutahe si umuntu awugutorera ngo kuyorera guhe, kuko nawe aba yarayavunikiye. Umutahe urashobora gukora ka kazi k'uwundi muntu ukaziganya kakakuviramo umutahe, ariko ako kazi nako ugiye gukora k'umuntu nawe akurikirana ingabirano ikurimo. Urumva, kugira ngo abone ko ari amafaranga aguhaye ayaguhereye ikintu kuri we ku bwawe nta yindi ngabirano isubirira gutamba, wowe ufise izovyara uwo mutahe wo gukora commerce yawe. Irano ufise indi niyo kuvuga hayindi ngabirano iyo ngabirano urabona ingabirano yo kuvuga rero ni kwinshi. Hariho abavuga batukana, hariho abavuga barashaka kugukota ugatukana. Jewe nk'ubu n'umuntu yanshavuje twoshobora kumukota ukamumubitira nk'ibitutsi bya senkani nibi sha sinzi gutukana. Urakoze, ikatugaruke rero nuzi gutukana. Ijwi rikora muri byinshi. Hari ijwi rishobora gukora mu gukina sinema, ijwi rishobora gukora donc mu kuvuga amakuru, ijwi rishobora gukora mu gukora buri kindi kintu cyose, kuvugira umuntu ukaba umuvugizi n'umuvugizi wa president urumva sohora ijwi, sibyo? Kavugira company muri marketing harakora ijwi. Muri ibyo byose ijwi ryawe uko kuvuga kwawe wumva wo gukoresha mu biki ukererwa? Icyambere cyo novuga nta jwi ryo kuririmba afise. Iyo ndirimbye ndi mu rusengero abantu bose barasohoka, birukana abakiristo bose basokera rimwe na pastor mpindukira nsanga bagiye karabaye. Icya kabiri muri uko kuvuga muri commerce, mu budandaji, mu bintu bya commerce harasaba kuvuga. Eske kwakira abakiriya eske nzobigenza marketing services, marketing ukamenya ati umukiriya aje nzomuvugisha gute, nzokoresha ururimi rwaye. Kandi ndakunda filme, kuvuga muri filme Jeffrey nakunze numva umengo Imana yamfasha. Imana yamfasha nkakina filme nkaronka ahantu ntaguciremo arandi hantu nakubonye mwambaye imipira muri media imwe ya journalism. Tubwire ibyo bya journalism byaje gute? Urabikunda navyo? Ubifisemo ingabire bigenda gute? Ego, franchement ndakunda journalisme cyane avec tout mon cœur. Indimo nivyo ndivyo ukunda kuvuga kuko mu journaliste uravuga. Nk'ubu numva naryohewe cyane, numva ngo n'ikiganiro nicyohera kubera ngo mvuga gute. Merci beaucoup. Muri journalism rero biboneka yuko ari ingabire wiyumvisemo wewe, sivyo? None uyu munsi uwo gwa journalism bo bibandanya ukabikora mu gihe byo biguhemba kuri ya ndombero yawe? Jeno ikora kuko nta wanka akazi. Akazi kose kazokwinjiriza ni woka. En plus de ça bindi mu maraso. Wow, ndabikunda ni niyumvamwo. Ikintu kijyanye no muri journalism harabamo kubaza ibibazo biri gute, sivyo? Nk'ubu we baramutse bakubwiye ati twe tugomba dukore tugomba tuguhereze ikimenyesha amakuru kanaka, sivyo? Ugomba ugikorereko turi kumwe ukarondera ugakora ikiganiro nk'iki turi ko turakora. Ubona byo kwizana kubaza ibibazo nk'ibi? Ikintu cyose gisaba kwiyumvira no gupanga, turapanga. Ukiyumvira teske ibintu bizaba bimeze gute? Ukiyumvira si ikintu upfa guhuruda kuvuga, kandi mu gihe uriko urakorana ikiganiro n'umuntu ntumubaza ibintu wateguye, ahubwo uba muri bwa buzima. Nta improvision, uremprovisa kubyo donc ubwo musanzemo. Ariko muri ibyo bintu none nk'ubu tuvuge yuko Idefonse ni umukomediane tuzi, sivyo? Sori gato kuba ndamuzanyemo. Bon, mugiye kumubaza nk'amakuru kanaka, wogenda ata bintu byanditse niba uri wowe umuziko?
hariho ama-question uvuga ati aya ma-question ari important kuyamubaza ndaza kuyamubaza ayo urayandika uvuga ati aya arakomeye me muri uko kuganira premièrement urondera sujet muza kuganirako iyo sujet umaze kuyironka ibigizwe n'iki iyo sujet nka Ile-de-France nkuko wari umuvuze turashobora gufatira nko kuri sujet y'ukuntu yatanguye komedi ubuzima yaciyemo kugira ashike aho yitwa Ile-de-France Comédia si ibintu byoroshe kwitwa umukomedian nyene ukavuga ati jewe mezu d'accord muri ubwo buryo rero ugiye kumubaza biraboneka yuko uba we witeguye iyo sije ibigizwe n'ikibazo kimwe canke bibiri ibigizwe n'ibibazo nka bingahe murabe byane ikiganiro kimwe pour le moment sinokubwira ko iyo sije iba igizwe n'ikibazo kimwe ivyo ndabimenya mu gihe tuba turi kumwe twicara oya wowe uri muhira uri kuramwiyumvirako dona mwimvira ko kugira ugende witeguye ushike kwihangiro wihaye bishobora kurenga bingahe ndiko ndamwanza dushobora kumaza nk'ibibazo bitanu merci beaucoup ndabona uzovayo kubera ko hakuntu nkunda no kwivugira na 10 vyose mama Brunella turahimbawe kuba waje kuri Marengo Media nanti takewe cyane jana niyumvise umengo nova nguhaye akazi ukansubirira uyo nago kombera wow irega nesugufina kombera bro okay nogerageza merci beaucoup hanyuma uyu munsi Brunella yakatuje mu bundi buzima budasanzwe ana ikwigiye kuri midi abona iyo ugiye kuri midi cyane kuri TV online abakobwa mwe babiyumvira kwiki birabatera isoni kanshi iyo turi kuri TV online premièrement hari abagira isoni batamenyereye amakamera kubera iki bagira isoni ni ibintu biba biri novuga ko ari ibintu kubwanje novuga ko ari ibintu biba biri mu muntu societe nayo ubuzima mbayemo sinigera nitaho societe kubera iki kuko no munsi ndagoye akarorero no munsi urashobora kuja gusenga societe ikakubona ikavuga ati ujya muntu ariyorobeka nubwo ajya gusenga neza cyane ejo dimanche wasiba ati ujya muntu yarapaganye uzosanga waraniyahuye kuko bazomvuga kandi n'uburenganzira bwabo bwo kumvuga kamera nanje ari yabo mvuga ariko twese kwisi turavuga reka bamvuge kuko nanje ari yabo nza kuvuga rero urumva societe uca wigira nkuko umengo nturi kurababona mezu bavuze ukavuga ati mwe mubanzanye muvuga kuko nanje ndavuga none nk'ubu ndumva yuko wowe ofisi yanjye rivuga ati bico ushaka kuruta icyo societe ishaka kuko societe ni waramukubaye icyo ishaka izogutuma ibyo udashoboye we muri make kugira ngo uje nko kuri TV online ugire gute niki wobwira abandi batinya kubijamo abatinya gutanga ibiganiro kanaka babwira iki icyo nobabwira gusa nuko byo bokwikuramwo umutima w'ubwoba bagashika ku cyo bakunda bagakora icyo bakunda par exemple ugiye kubaza abawozi ukabaza ba juste Gaël aba journaliste benshi tutagiye no kuba journaliste tukajya kuri aba ba artiste bacu nta muntu yavutse ari umuntu akomeye nka bajya cyangwa avukire muri kamera wavukiye muri drone erega oya Wani turabe n'umunyeshuri ari mu wa mbere hari gihe bamutuka ati we ntacyo uzovamo yamara guheza ishuri akaba umudokiteri akomeye ego rero wewe kora ikintu kuko kikurimo bazogutuka ugiye kuraba ibiganiro bawozi bakoze cyangwa bajise kandi n'ubu baracabatuka bamwe bamwe commentaire nziza ntizibura na mbi ntizibura niyo wakora akazi kagashimwa na bose ntuzuryohewe kuko muri ico gihe uzotera usubira inyuma kora kazi kugira uronke babandi bagutuka kugira baguha inguvu ego babandi bagutuka ucuvuga ati reka nkora ikintu ndabemeza ubemeza urumva ucukora ikintu ariko ushobora kubemeza mu mafuti oya parana mu mafuti ukigerageza none nk'ubu nguha nk'akarorero celebrity iroroshe sibyo ushaka kuba kuronka hiti ariko iyo hiti kuyigumamo ntibyoroshe nk'akarorero ushobora kuronka hiti wakoze ibyiza
n'ubu nawe ushaka hita ukabanza ugahenera abantu hari utokumenya none hita urashobora kubikora mu nzira mbi none nk'ubu sosiyete iramutse ivuga ati uyu muntu kabisa yaduheneye aragakoze sibyo ibyo bintu wumva woguma ubijamo ngo ugiye kubemeza icyo navuga cyo ni sûr et certain ko hataza kuburamwo commentaire ivuga ati ni sawa biraza kunyohera yatweretse bluetooth yatweretse muri Arabi Saudi ariko rero Imana irihangana muri make Marengo Media ni TV online yifuza ko ugwaruka rugira ingabire, iyo ngabire nayo ikaba ingabire ibafasha gutera imbere ariko bafise intumbero, sivyo? Ni icyo ubwira ugwaruka uyu munsi ruvuga ko rukenye kandi ibyo gukora bihari kuri bo haba habuze iki? Par exemple, ntabwiye ubwo gwaruka gonyene, reka nanje nibwire ko nanje sinashikiye nshaka ndacakenye bitewe. Icyo nabwira ugwaruka rukenye nuko premièrement bobanza bakarondera ikintu kiba motiva gukora ikintu, kuko niyo wakora ikintu udafise ikikumotiva ntaho uzoshika. Kandi ikintu kitubangamiye twebwe abajene cyane cyane nanje kimbangamiye si kimwe. Iyo umujene iyo ndonsa amahera usanga nihutiye kuja kuryoherwa, ntiwibuke gukora. Ego siniyumvire basi no kuyaziganya. Ikintu cya mbere niyumvira ni ndasohotse ndagiye muri ibi by'amahera ugasanga arahetse, ugasanga nta kintu ushitseko. Abantu bakunda kuvuga ati si ushaka gushika ku ntumbero yawe inige wiyange, hanyuma winize wiyange ibyo winigiye ubifata uje kubibika ubyegeranya ahantu. Umbiriza rero Brinera, hari ikintu rero buriya ntaratahurana ko nawe none ufasha ayo mafaranga ukagenda kuyabika wumva yunguka yandi cyane urayafata ukayabiba mu kindi. Ayo mafaranga kubwanje uko nuvuga nk'ubu urashobora kuvuga ati nk'ubu nk'akarorose 100,000 urashobora kwiniga ukajya 30,000 urose nka 100,000 kuko uba ufite n'amabesoin yawe personnel. Uravuga ati muri 100,000 ndakuramo ibyo make nkoresha, none yakuyemo ukajya kuyabika izo bezwe niwumva ko zizogenda zikayagukuzayo nayo ukayazana. Oya ntizigukuzayo nizo umunsi umwe ntizibikora mugihe ufite intumbero ntizibikora. Intumbero n'abari iyi urashobora kuba nkeneye intumbero yo kuzogera aha nta kwiza aya mafaranga kandi wicuza urabika amafaranga novuga make ku buryo uvuga ati igihe kingana n'iki nzoba nakwikija amafaranga ashaka. Nibyo bindi byo kwiniga nyene. Hariho beje uvuga ati nk'ubu nka ya commerce yawe twari ko turavuga par exemple kavuga ati je nakoze ndonse muri TV online ndonse mu gutamba, sivyo? Nk'ubu wambwiye yuko uvuga ati je noro nka journalisme no ikora noro niki kubera ibyo bintu ndabikunda kandi ndumva yuko ari ngabire indudubirizamo, sivyo? Ibyo byose ubikoze turi kumwe ukaronka ayo mahera ukaziganya muri ya commerce yawe wiyumvire mu wundi mugambi, ubu nawe rinda kurindira cyangwa wocu utangura ukagenda urabibamwo ukagenda ayo mafaranga aboneka kugira ngo yungure ibindi. Mu gihe igitigiri cy'amafaranga nashaka gishitse nanje no bandanye ivyanje. Wow, Brinera turaryohewe cyane. Nanje kanje ndaryohewe. Yaze ko undi munsi capa paragukeneye utazogira ubwoba. Waduteye iteka utuganiriza neza dufyeri twiza tw'amajana 200 desa turarenze ni 500 ndagerageza kugira udufyeri baye. Tugushimire cyane kuri Marengo Media kandi nongere mbarira abandi bariko baradukurikirana kuri Marengo Media uhejeje gukurikirana kino kiganiro sinza uherereye ushobora kuba uri mu bihugu bya Buraya muri Amerika cyane mu bindi bihugu byo muri Afrika utari mu Burundi cyangwa uri mu Burundi tugusabe udufyondere subscribe hanyuma wongere utange kino kiganiro ku bandi kugira ngo muduteze imbere natwe tubateze imbere mu batumire beza
tuzoba turabahereza babahereza ivyiyumviro birashe bituma mugira intumbero ya kazoza. Hanyuma Brinera, tugushimire cyane gose kuri Marengo TV, tubabwira ati ciao ciao. Ciao ciao, bye. Ndabakunda.